Torbung Gram Panchayat ki area da Kuki Khutlai Paiba Singna ngarang numidang bom yauna attack Chathakhraba Matungda Pokhaihoudaba bom ahum security force na Phangkhre bom Pokhaikiba mafam kharedadi mayai oirap chawba kom amagum leiramba khunja singna thengnakre hairi thogdok adugi matangda mafam adugi press na phangba pau amagi matung ina ngarang numidang Kuki Khutlai Paiba Singna Torbung GP gi area da akan mama ongda bom yauna nongmai round kaya kapsilakpagi thogdok thokraba matungda ngasi ayuk state amasung central force ki personnel sing mafam aduda Torbung GP gi area da changduna fibam yengsin ki Maduda Khunja Singna ngarang numidang bom tarakiba mafam sing security personnel singda khanganduna labuki akoibada yengsinbagi thabak chathaki Maduda Phawgak Chau Ikhai Mamang Laikai amasung Torbungi area da leiba labuk singdagi Pokhaihoudaba bom ahum fangbangam kibani hairi Amaromda ngarang numidang Kuki Khutlai Paiba Singna chatharakiba attack aduda Phawgak Chau Ikhai amasung Torbunga lonaba labuk amadi Torbung Sabal Laikai Mamangi area da bom Pokhaiba maram oiraga mayai oirap chawna kom amagum leiramba ngasi ayu khunja singna thengneraki hairi bom amadi Torbung Sabal Mamang Laikai gi wapal makongda Pokhaiki hairiba mafam adudagi meter nifurong gi changda lapna Grawal rifles ki personal singshu leiribani haina pawasina makatari Panbe yabadi ngarang gi numidang pung nipan makhairom tarakpa aduwaida Bisnupur district ki manung channa leiba Torbung Sabal Maning Laikai ga thangnana Leiba Churachandpur district ki chingthaktagi Kuki Khutlai Paiba Singna motor cell taret nipan rom yauna nongmai round kaya atat akham leitana Torbung ki area tamna kapsilakibani central force ki maikaidagi handuna nongmai round kaya marum kapadagi Kuki Khutlai Paiba Singi attack adu pung nipan ga minute yankhairom taba aduwaida lepkibani nakalamarom ngarang numidang Kuki Khutlai Paiba Singna attack chatharakiba area adu irangasina maram oiraga lanjen naruraba Torbung Sabal Maning Laikai gi khunja sing hantak tanauna amuk khunda leitaba haurakibani